Anai bơni ayŏng adơi plơi pla khăp ing nit anai kơmơi mơđung hăng tơlơi yit lê biă mơ̆ng tơlơi hơdip ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ ayŏng adơi plơi pla ta lĕ kơ tơlơi yit lê kơ bruă lŏn čar. Tơlơi yit lê, tơlơi mơdah kơ bruă tơlơi đaŏ. Anŭn tơlơi ră tơlơi mĕt wa ah, kơ tơlơi đaŏ, lĕ hăng tơlơi lŏn čar, hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn ră anai kơ ƀuh lu mơnuih, ayŏng adơi mĕt wa plơi pla ta dŏ čruk jơlan. Yua hơget lĕ dŏ čruk jơlan, čruk jơlan anŭn ta nao arăng ƀu ngă kơ ta ôh, ta rơkâo arăng kăn lăng lơi. Yua hơget, yua ta rơbat čruk jơlan leh. Anŭn anai ta thâo ayŏng adơi mĕt wa, ană ƀôn sang tơña ră kơmơi. Ih ƀuh mơ̆ Yuan anai ñu lĕ ñu mă lŏn ta, Yuan ñu lĕ mơ̆ mă lŏn ta ôh. Ñu djru. Lĕ dơ̆ng kiăng đĭ pơyar. Ƀu hmâo mă lŏn ƀôn sang, ñu lĕ đơđa ih lĕ mơi mă lŏn, ñu lĕ kơnuk kơna lĕ. Ih lăng bĕ. Ƀu hmâo mơi nao ngă hma. Ană ƀôn sang ngă ñu lĕ. Người dân với người dân. Ih ƀuh. Anŭn hrơi tơm brơi blan tơm dih anŭn ta pơkơtưn tơm yơh. Kơ bruă kơ tơlơi đaŏ. Bruă kơ tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Bruă dŏ kual hơjăn. Tơdah ta mă bruă ta arăng dŏ pơyap kơ ta tơdah ta kiăng khăp kơ lŏn čar ta pô. Hiư̆m ta ngă. Brơi ta thâo pơdơ̆ng kơ ta pô. Leh dơ̆ng brơi ta thâo krăn kơ bruă kơđi čar hơget ta kiăng. Bruă tơlơi đaŏ hiư̆m ƀơi ta kiăng tơm. Bruă geh găl tơlơi phiăn hiư̆m pă. Anŭn anai mĕt wa. Yuan lĕ ñu lợi dụng kơ ta ƀôn sang Đêga ta anai wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Việt Nam, wơ̆t pơ Thái kơ ta mơ̆n. Anŭn ñu lợi dụng anai ñu plư anai yua tơlơi đaŏ. Mrô sa tơlơi đaŏ anŭn yơh. Leh dơ̆ng nao mơ̆n anŭn ñu kơdŏng, nao tơlơi geh găl. Yuan pia nhân quyền. Nhân quyền anŭn lĕ nhân quyền cộng sản kơ. Arăng tŭ ơm bit nhân quyền Đêga ta, mơ̆ng tơña ta lĕ kơ mơ̆ng tŭ ơm bit. Yua hơget lĕ, ta rơbat kơ ƀu jơlan. Nhân quyền ta nao hăng Yuan mơ̆, tơlơi đaŏ ta nao hăng Yuan mơ̆, či ƀơi arăng thâo mă bruă kơ ta. Anŭn anai mơi hmâo sa pŏk hla, mơar kơ tơlơi mơthưr kơ bruă, tơlơi arăng tơña kơ Yuan. Anŭn ñu lĕ anai kŏ ñu čih vấn đề đất đai ở Tây Nguyên và cộng đồng bản địa, góc nhìn đa chiều. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă, góc nhìn đa chiều anai ñu lĕ, tơdah ta lăng hơgah, tơm ti thâo. Brơi ta lăng hơget ană ƀôn sang tơdŏng hơgah anai, hiư̆m pă ta ƀuh. Leh dơ̆ng ñu lĕ, trong nhiều năm qua, vấn đề quản lý và sử dụng đất đai tại khu Tây Nguyên đã thu hút sự quan tâm của dư luận trong các ngoài nước. Một số ý kiến cho rằng chính quyền do Đảng Cộng sản Việt Nam lãnh đạo đã thu hồi đất của dân bản địa, trong khi phía chính quyền khẳng định các chính sách đất đai nhằm phục vụ phát triển kinh tế xã hội chung. Yua mơ̆ ñu lĕ, ñu lĕ mă lŏn ană ƀôn sang mơ̆, ñu lĕ mơi brơi ană ƀôn sang ngă hma. Kiăng thâo đĭ pơyar lŏn čar. Yua tơlơi anŭn yơh kơ abih bang kơ bruă mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla. Ta ră anai. Ta thâo ƀuh kơ abih bang bruă ta lĕ thâo mă ôh tơlơi đaŏ. Đa lĕ kơ dŏ kơ kiăng tơlơi đaŏ. Đa lĕ mơi kiăng rơngai. Đa lĕ mơi kiăng kĕ krưh kual hơjăn. Pha ria, pha ria kơ ană ƀôn sang ta. Nao pô pơkơtia pô pơngŏ hiư̆m pă, ñu lĕ mơi kiăng rơngai tơlơi đaŏ. Arăng kra brơi tơlơi đaŏ. Pơ đa dơ̆ng kơ ta, mơi đuaĭ yua kơ tơlơi ƀu brơi wai prăk. Arăng djru brơi ñu wai prăk. Arăng ñu đa ñu lĕ hiư̆m pă, mơi ƀu hmâo tơlơi dŏ ƀu ƀơ̆ng ôh. Mơi kiăng sang dŏ, arăng ngă ƀơi sang. Đa đa hiư̆m pă đa, đa mơi jơnum, thâo hmâo sang jơnum, arăng ngă ƀơi sang jơnum. Ih ƀuh yơh. Ruah mơnuih đôč khĭn pơhiăp kiăng dŏ kual hơjăn. Ƀu kiăng dŏ ƀơi Yuan. Ƀu hmâo. Thậm chí dŏ ƀơi Mi đa kăn khĭn hiăp lĕ mơ̆n anŭn mĕt wa. Hiăp tơlơi mơak đôč, kiăng tơlơi đĭ pơyar hrŏm bit. Ñu yap kiăng tơlơi đôč. Kiăng tơlơi rơngai, ta gum ta hăng ñu gum blah Yuan. Đảng Cộng sản, hmâo tơlơi rơngai đôč. Hiư̆m pă, ñu brơi ta mơ̆n, ta dŏ dơ̆ng ta mơ̆n, leh dơ̆ng akŏ ƀing ñu djă phŭn. Tui hăng ƀôdah đại thiệu đưm dih. Hơget tŭ yua tơlơi anŭn mĕt wa. Ñu anŭn hmâo pha ria ah cộng sản. Yua tui ñu lĕ anai. Mơi mă lŏn ană ƀôn sang. Mơi brơi ngă lŏn kiăng đĭ pơyar. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn kơ tơlơi abih bang bruă kơ mơi dŏ đŭng hăng tơlơi pơhiăp anai ană rĭng ƀôn sang. Tây Nguyên là nơi sinh sống lâu đời của nhiều cộng đồng dân tộc bản địa Đêga, Jrai và Bana. Truyền thống như cách canh tác của họ đất đai với từ xưa đến nay mang tình nghĩa rừng núi. Anŭn yơh abih bang bruă ih ƀuh mơ̆. Anŭn tơlơi ñu thâo kơ ta tơlơi pui ƀơ̆ng hăng mơ̆ng tơlơi lŏn ala đôč ƀu thâo mă bruă kơ kơt kơt ôh. Anŭn tơlơi sĭ anŭn. Ngă hma, plam dê, tơlơi tĭng kuah tlam đôč. Mang tính cộng đồng như nhau, không hoàn toàn phù hợp với mô hình. Mô hình như nhau sở hữu đất đai theo luật pháp hiện đại. Năm 1975, nhà nước như lệ Việt Nam tiến hành nhiều chương trình phát triển kinh tế tại Tây Nguyên, bao gồm như nhau khai hoang, trồng cây nông nghiệp như cà phê, cao su và di sản các vùng khác đến. Điều này làm thay đổi. Anŭn yơh tơlơi ñu lĕ đĭ piar tơlơi pla kyâo, laih dơ̆ng tơlơi đĭ piar ƀăng tơlơi pui ƀơ̆ng. Cà phê. Ñu pla kyâo đĭ piar yua ñu pla kyâo mơ̆n. Pơ pla kyâo, kyâo cà phê kyâo hơget. Kyâo lâu năm hă. Kyâo tự nhiên hă. Cà phê ñu thâo sĭ. Ñu thâo mă boh, ñu thâo prai. Ƀu djơ̆ rơ̆ng yap phun kyâo. Anŭn lĕ kyâo jing tơlơi pui ƀơ̆ng đôč. Pơ ră anai ƀơi anih lŏn čar tơpơngơ anai mă ñu prai abih bang. Ñu pla kyâo ñu lĕ rơ̆ng mơ̆n. Ñu mă tơi cà phê ñu yap rơ̆ng ya rơ̆ng xanh. Yua anŭn ră anai kơ abih bang, mơi mơtă mơtăn, mơi dŏ anih ta ƀôn kơ mơi mrô sa, tơdah ta kiăng. Tañ laih, tañ kiăng. Ƀôn sang ta. Weh đuaĭ mơ̆ng Yuan. Hiăp pơtơpă kơ ñu. Yuan bruă Yuan ta bruă ta, Yuan nao pơ Mi mơ̆n, ta nao pơ Mi mơ̆n. Nao tlă kơđi mơ̆n. Yua hơget. Ană čri pê ta ƀôn nao hăng ta kual hă čô ta pô. Tơdah nao kual ta pô lĕ hiư̆m pă ñu nao. Nao tơlơi đaŏ ñu lĕ. Nhân quyền tôn giáo ñu lĕ. Ñu ƀu nao ôh kơ tơlơi pơtă, rŏ pơdah, kơ tơlơi hrăm ar, tơlơi arăng čăm ƀing, mơi kiăng kiăng kual hơjăn. Ñu ƀu pơdah ôh tơlơi anŭn. Ƀu yơh. Yua anŭn hăng anai tleh arăng dŏ tai hrơi pơmă, mơ̆ng hlâo truh anai, ta dŏ ngă hlŭn ta tŭm leh, čuh tŭm thŭn leh anai. Anŭn anai đa ƀuh kơ lui wai lĕ kơ hiăp neng wai, kơ lĕ kơ arăng djai kơ. Ta kơ̆n rơngai ƀơi ta lĕ mă. Pơ mông ih, pơ pơhiăp anai ih ƀu lĕ tơ rơngai leh anai ih tơ lĕ arăng leh mơ̆ ih. Mơ̆ tơ ñu hơnai ih lĕ ƀuh kơ mơ̆ng pran jua ih kiăng ih khul kual hơjăn. Samơ̆ ih ƀu pơdah anai ih lĕ kual hơjăn dŏ hăng Yuan ta mă ih lĕ. Tơ arăng quốc tế arăng kĭ hĭ anăn hiư̆m pă brơi dŏ hrŏm Yuan. Mông anŭn ih dŏ lĕ čang dŏ. Ñu čang dŏ ôh ană tring ƀôn sang. Yua anŭn yơh kơ mơi dŏ anih ta ƀôn kơ pui anai lĕ abih bang mơi pơhiăp, mơi mơ̆. Khă dah arăng kiăng djai kiăng mă kơ mơi mơ̆ ai tŭ ƀôn lĕ mơi pơhiăp mơi mơsĕ mơ̆. Đa ñu lĕ kơ mơi hiư̆m pă ñu lĕ ƀing gih krŭ ƀu djơ̆ ôh. Ih thâo mă čih hai ñu lĕ, ăt čet vi miệng ñu lĕ. Pơ mơi ană čih tê mơi mơnuih. Mơi kiăng lŏn čar Đêga, mơ̆ng tơña ta pô, kiăng krê ta pô. Mơi kiăng hơdip hăng Yuan ôh. Sui thŭn leh, ơi yă ta djai yua kơ Yuan. Sui thŭn leh ană plei pla ta rai luč yua kơ Yuan. Yuan kâo, Yuan jum, sĕ sĕ luč tơ ñu hmâo pha rai ôh. Anŭn anai tơlơi lĕ ƀing pơrơngiao dih, tŭm ƀing djă prŏng prŏng. Khĭn mơi ñu lĕ, mơi kiăng dŏ kual hơjăn, khĭn lĕ, khĭn ñu lĕ, nhân quyền mơi nao mơi dih. Mơi nao tơlơi kơ găl nhân quyền ta hmâo phân biệt chủng tộc chia rẽ ôh ñu lĕ. Pơ hmâo phân biệt hmâo čô anŭn lĕ chia rẽ ôh, yua hơget lĕ ñu kiăng mơ̆ ta. Ta ƀu hŏt lĕ anŭn. Ta anŭn lĕ ñu mă lŏn, ñu lĕ ta hơget ñu lĕ khủng bố. Ñu lĕ ta, ta lĕ kơ ñu mă prŏng ƀu djơ̆ ñu lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ yap kơ ta. Người chống người thi hành công vụ. Lĕ kơ pơhiăp kơ ñu lu dơ̆ng ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ. Phá rối an ninh. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ mơi ƀuh tơlơi anai lĕ ană ƀôn sang ta. Mă mơ̆ng tơlơi huĭ ta djai nanao, nanao, nanao. Tơdah ta anăm huĭ ôh, ta thâo. Bruă ta ƀu hmâo soh ôh. Yua hơget lĕ ta huĭ mơ̆. Ta ƀuh arăng pơdjai ta, ta ƀuh arăng krư̆ ta, ta ƀuh arăng mă lŏn ala ta, sa ta ƀu khĭn hiăp hơget ta jing. Tui yang ƀôn sang, abih bang prăk brơi ta pơmĭn yơh. Anŭn mông anai mơi tlaih čun anŭn tơlơi yit lĕ abih bang bruă hơdră brơi sem lăng tơ tơlơi mơtă hăng tơlơi thâo mơ̆ng anăp kơ grăp hrơi mông. Anai ta ƀă lăn la.